Үтүө күнүнэн барыгытыгар. Күнүнэн. Күнүнэн ол кулан ыалдьыппыт киирдэ, кулан хаан байантай. Холбоон эрэбит Бириэмэбит ровно 12 буолла. Саҕалыыбыт. Аргадий киирэн иһиэхтэрэ. Аламай күн сыламынан күндү доҕоттоор, Дьокуускай куорат Белинскэй аатынан библиотекатыттан итии истиҥ эҕэрдэ. Бүгүн сэтинньи ыйбыт 21 күн. Бүгүн Улуу Олоҥхобут күнэ. Эһигини кытта библиотекарь Екатерина Попова. Бу Белинкэҕэ көрсүһүүбүт чэрчитинэн ыытыллар республикаҕа биллэр, тумус туттар дьоммутун кытта көрсүһүүлэрбит салҕаналлар. Дьэ, бу кыһыҥҥы дьоро күн уйулҕаһыты, саха эмчитин бары кэрэхсиир, сэҥээрэр уонна ытыгылыыр киһибитин Кулан Хаан Байаҕантайы ыҥыран олоробун. Үтүө күнүнэн Кулан Хаан Байаҕантай! Үтүө күннэ. Холбонон олорор, сөп, көрдүм. Дьэ, бүгүн биһи кэпсэтиибит темата киһи сыаннаһа ис көҥүлэ диэн киһи уйулҕатыгар ананар. Он билин көрсүүбүт бэрээдэгин этиэҕим. Бастаан бу Кулан Хаан Байаҕантай ыалдьыппыт бэчээккэ диэн, онтон сэһэргэһии, кинини кытта онтон бары билэргит курдук ааҕар ыалдьыппыт диэн рубрикабытыгар бэйэтин хоһооннорун, хоһооннорун ааҕан Бириэмэ ордунанна боппуруостарга кинигэлэри тутан олоробун. Үс кинигэни бу Кулан хаан Байаҕантай кинигэлэрэ биһи библиотекабытыгар бааллар. Бу кинигэлэр. Бу кинигэлэр тустарынан кылгастык баҕарабын. Олох тутарга хабарга удобнай, размера ровно бу улахан да буолбатах, кыра да буолбатах. Уонна ыйааһыны чэпчэки баҕалар. Атын звук Наһаа чараас уонна аллараа харысхал ойуулардаах. Өссө манна мин саамай сөбүлээбитим, кэрэхсээбитим диэн бу көрүҥ эрэ буукубалара ааҕарга наһаа табыгастаах, улахан баай шрифтинэн суруллубут. Уонна хас биирдии кинигэ кэннигэр бүтэһигэр кини хоһоонноро бааллар. Ол хоһооннортон эбэтэр дуу саҥа хоһоонноруттан бүгүн бу биэриибит бүтэһигэр ааҕан иһитиннэриэҕэ. Сөп. Биһиги бириэмэбит кырыымчык, инньэ гынаммыт сэһэргэһиибитигэр киирэбит. Кулан хаан Байаҕантай бастакытынан эйиэхэ махтал, бу биһиги ыҥырыыбытын быһа гыммакка тэрээһиммитигэр кэлбиккэр, холбоспуккар. Уонна дьэ бастакы вопрос боппуруоһум киһи ис көҥүлэ диэн. Бу киһи ис көҥүлэ диэн өйдөбүл өйдөбүл туох ис хоһооннооҕуй уонна биһи ини хайдах өйдүөхтээхпитий уонна ылыныахтаахпытый? Эйиэхэ баһаалыста тыл. Иннэ тэрийээччилэр бука диэн бу дьон звугун араара кэбиһэргэ буоллар. Араара олоробут ити. Аха, махтал аха. Киһи ис көҥүлэ диэн буоллаҕына бу тас көҥүлү кытта олох букатын сыһыана суох, ону таба өйдүөххэ наада. Хаһан эрэ Виктор Марков диэн киһи туохха концлагерга сытан суруйбут туга баар, Франкл диэн баар, быыкаайык брошюра. Ол кинигэтигэр буоллаҕына кини бу концлагерга сытан ис көҥүлбүн сүтэрбэтэҕим диэн суруйбута баар. Ону дьэ ол аата хайдаҕый диэн Ону була кини этэр, бу оннооҕор концлагерга сытан киһи син биир бэйэтэ быһаарар диэн. Холобура, фашист халлааттара кэлэн автомат прикладынан көхсүө оҕустахтарына, эн син биир көҥүллээххин. Ол көҥүлүҥ диэн буоллаҕына, бу охсубут, охсуллубут охсуугун эн хайда ылынаргар онно көҥүлүҥ баар диэн. Эбэтэр ытаан-хоҥоон, айманан киирэн бараҕын дуу, эбэтэр бырачыастаан, утарылаһан, синэ биирдиэн бараҥын киирсэн киирэн бараҕын дуу, эбэтэр чэ дьылҕам маннык эбит диэҥҥин холкутук ылынаҥҥын, кэҥээн холкутаан биэрэҕин дуу диэн. Ону буоллаҕына кини саамай биир бүтэһигэр этиитэ баар: бу өскөтүн мин холкутаан биэрдим даҕаны суолум барыта арыллан, оннооҕор концлагерь иһигэр. суолум барыта арыллан, аһыллан, хайдах эрэ өлбөт, сүппэт бу суолбун-ииспин булан иһэр этим диэн. Онтон биһиги көҥүл олоххо олорор дьон биллэн туран хас күн аайы бу бэйэбит быһаарабыт эмиэ. Хайдах баара сонун кэллэҕинэ, ханнык баара түбэлтэ буоллаҕына, ону хайдах ылынарбытын бэйэбит быһаарабыт. Дьэ бу ис көҥүл диэн. Ону бэйэҕинэн ордук сыаналыыгын дуу, бэйэн туруккун, эбэтэр буоллаҕына бу буолбут быһыыга майгыга баһыйтараҥҥын, мөлтөххүн көрдөрөҥҥүн аймалҕаҥҥа баһыйтараҥҥын алдьанан кээһэнэн киирэн бараҕын. Ол буолар дьэ. Ол буолар киһи ис көҥүлэ диэн. Ити курдук. Сөп. Ис көҥүл диэн ол аата хас биирдии киһиттэн бэйэтэ хайдах ылынарыттан тутулуктаах буоллаҕа дии. Оннук. Киһи ылынар ылыныбыт. Сөп. Өссө дьэ бу бары даҕаны бу бүрүүкээбит дьаҥ-дьаһах биһиги олохпутун уларытта. Уонна бу маннык ыарахан кэмнэргэ биһи ханнык баҕарар киһи бу бэйэтин хайдах дьаһанарын, чугас дьоннорун хайдах харыстыырын туһунан эмиэ мучумааҥҥа түһэр. Ол иһин биһиги маннык кэмнэргэ бу ыллыктаах толкуйдаах, муударай биһи бэйэбит тумус туттар дьоннорбутугар көмө көрдөөммүт тардыһабыт уонна кинилэр сүбэлэрин истиэхпитин баҕарабыт. Дьэ, Кулан Хаан Байаҕантай бу дьоҥҥор-сэргэҕэр бу маннык бу бүрүүкээбит дьаҥҥа-дьаһахха тугу сүбэлиэҥ этэй уонна туох санаалардааххыный? Бастатан туран бу ыарыы биһиэхэ бэйэбитин көрүнүөхтээхпитин туһунан өйдөттө. Аныгы кэм кэлэн Урукку буолбатах билигин. Урут дэриэбинэҕэ олордохпут диэтэ биһи үксүбүт билигин саха дьоно бары тыаттан көһөн кэлбит дьоммут. Үлэлии-хамсыы, оҕо һааскытын өйдөөн көрүҥ төһө даҕаны биэһин кыраадыс буоллун, алтуоҥҥа да тиийдин, оскуолаттан бүгүн үөрэммэккит диэн төттөрү ыытан кэбистэхтэринэ оҕо бүтүннүү хаарга буккуллан, олох дьиэтигэр тиийбэккэ дьэ хастыы эмэ чааһы быһа оонньоон, онтон кэлэн баран мас мастаан, мууһун киллэрэн, кыргыттар дьиэ уһуйан, уу тоҕон, бары таһырдьа киирэн таххан, онно кырыттахпыт дии. Ол иһин буоллаҕына иммунитеппыт наһаа күүстээх этэ. Билигин буоллаҕына биһи бу куоракка үксүбүт хаха хайа охсор аҥаара үксэ куоракка көһөн киирдэ. Инньэ гынан буоллаҕына үксүбүт бу таас квартираларга олороллор. Мас дьиэҕэ да олорор дьон тыа иһэригэр эмиэ центральное отопление киирэн дьон бу тыйыс тымныылаах эргэ алыс наһаа һэлээннэнэн кэбистэ. Ол буола сүрдээх улахан охсуулаах. Тоҕо диэтэххэ киһи төһөнө һэлээннэнэр даҕаны таһырдьа тымныыта бэрт буоллаҕа дии. Онтон сааһын буоллаҕына ардаҕа бэрт буолуо, бадараана бэрт буолуо, силбигэ бэрт буолуо, сайынын буоллаҕына бырдах диэхпит, буруобут унаарыа, инньэ гынан олох таһырдьа сылдьыбаппыт кэриэтэ. Ол иһин бу ыарыы биһигини бу бэйэбитин көрүнэргэ хайаан даҕаны таһырдьа сылдьыҥ, айылҕаны кытта алтыһын, салгын куккут наһаа мөлтөөтө диэн, тыыммат буоллугут диэн тыынар органбытын хоруйан кэбирэттэ. Тыыммат дьон дэлби барыталаатылар. Атын ыарыылаах, иэннээх дьон дэлби олохтон туораатылар. Ону биһи көрөммүт өйдүөхтээхпит. Бу киһи бэйэтин харыстанар кэмэ кэлбит эбит, һэлээннэнэн баран һылааска налыйан баран сыттахха туох даҕаны олох улахан охсуулаах эбит диэн. Мин билигин бу бэйэбин ыраастанаары, чэбдигирдээри аччыктыы сылдьабын. 16 күнүм буолла бүгүн аччыктаабытым, аҥардас уунан. Ол да үрдүнэн син биир сэниэ баар, бээһээ мырааммар бараммын уонча километры хааман кэлбитим. Дьиэ ис-тас үлэтин, чааһынай дьиэҕэ олоробун, дьиэ ис-тас үлэтин барытын үлэлии сылдьабын. Күҥҥэ биирдии-иккилии киһини иһин биир көрбүтүм курдук көрө сылдьабын. Киһи эниэтэ бараммат. Тоҕо барамматый? Тоҕо диэтэххэ салгын кутун күүһүрэр. Ас оннугар эн салгынынан аһыыр буолаҕын. Сахаларга наһаа бэргэн этии баар, салгынна иһиэххэ диэн. Киэһэ эгэ урут кырдьаҕаста тахас бар тахха халгынна иһии түс, утуйуоҥ иннинэ дииллэр этэ. Ону биһи халгын сиэбэт буоллубут. Инньэ гынан буоллаҕына ити таас дьиэлэргитин өйдөөн көрүҥ эрэ, сүүһүнэн квартиралаах, дьиэлэргэ ити үрүт үрдүбүтүгэр кэлэн олороммут, бэйэ-бэйэбит үрүт үрдүбүтүгэр олороммут, ойоҕоспутугар кимнээх бааллара эмиэ биллибэт, ыалларбытын да кытта билсибэппит сорох-хороҕор. Онно ыарыһах киһи сытара буолуо, баҕар арыгыһыт киһи баара буолуо. Ол тыына барыта буккуһаан билигин киһи ис кута, халгын кута мөлтөөн хаалла. Онно айылҕа сылдьыбат киһи бу тугунан чэбдигирдиэ кини бэйэтин. Хайа баҕара вирус кэллэ даҕаны то вакцината суох табыллыбат буолан хаалар буолла. Эмп эрэ абырыыр буолан хаалар. Инньэ гынан эмкэн айыланыы диэн. Эмиҥ буоллаҕына хайаан даҕаны охсуулаах буолар. Биир өттүн эмтиир, биир өттүн хайаан даҕаны алдьатар. Бүөргэ, быарга охсуута хайаан да улахан буолар. Ол иһин буоллаҕына айылҕабыт эти бэйэтигэр төннөрө сатыыр. Бу тымныы дойдуга олороҕут, тымныыгытын туһаныҥ диир. Үчүгэй ыраас салгыннааххыт, салгыҥҥытын туһаныҥ диир. Үчүгэйдик тыыныҥ, тымныыта толлумаҥ диир. Хаамай дьэ билигин сотору кэминэн өссө күүһүрүөҕэ бу. Дьон билэн эрэллэр, тымныы диэн наһаа эмтиир улахан күүстээх эбит. Тымныыга сылдьар киһи иммунитета күүһүрэр, тымныыга кыратык даҕаны тахан киирбит киһи тымныы салгыны тыыннаҕына, тымныы салгын киһи тыҥатыгар киирэн баран үллэр сылыйдаҕына, ол иһин кислорода наһаа баай буолар. Инник салгын. Онон тыынар киһи сүрдээх бэйэтин байытар салгын кутун. Салгын кут диэн салгыны кытта ситимнээх. Салгынтан киһи аһыыр, салгыҥҥа туох баар бытаххай эттиктэр киһиэхэ туһалаах бытаххай эттиктэр бары бааллар. Мин холобура бу үөһүм таххан сүһүрдэхпинэ билигин аччыктыы сылдьан тыынабын. Тыыннахпына сонно тута чөлүгэр түһэн хаалабын. Тыыныы дьарыгын оҥордохпун. Бээһээ буоллаҕына арый даҕаны налыйаммын, сүрэҕэлдьээммин тоҕуска дылы утуйбутум. Бээ кырата сынньана түһүөххэ диэн. Ол кэнниттэн олох туох да этим-сииним бүтүннүү амньыраан, олох мөлтөөн ахан турбутум. Тоҕо диэтэххэ киһи уһуннук утуйдаҕына, уһуннук бу наһаа ыһыктынан кэбистэҕинэ сүрдээх куһаҕан турукка киирэр. Ону аччыктыы сылдьан киһи наһаа үчүгэйдик билэр. Тот киһи билбэт. Тот киһи буоллаҕына, били, кырдьыбыты курдук сылдьар, нукаай курдук буолан баран, ол иһин дьону көрдөххө, дьон үксэ хайда эрэ, били этэргэ дылы зомби курдук буолан сылдьаллар, туруктарын да билээхтээбэттэр. Үксүлэрэ, билин 90% киһи өй-санаа өттүнэн психологически нууччалыы эттэххэ, хылайан баран сылдьаллар. Улаханнык хылайан баран сылдьаллар. Санааҕа баттатаннар. Тоҕо диэтэххэ халгын куттара мөлтөх, тыымматтар ол иһин. Ол иһин тыыныы диэн тыын вопрос. Бу ыарыы биһигини тыынарга үөрэтиэхтээх, биһи ону өйдүөхтээхпит. Ити курдук. Сөп. Онтон ти тыыныы диэтиҥ дии. Таба тыыныы упражнениялара, дьарыктара эн видеоҕар бааллар да, ону көрдөрбүтүн да, уонна туох диэн маннык суруйаммыт тахсан баар буоллаҕына, Ютубка эн видеоҕар көрүөхпүтүн сөбүй. Мин холобур көрбөтөҕүм. Тыыныы туһунан это кэпсэтиилэр бааллар, ол гынан баран мин инник дьарыктары хоторуйан биэрэ сатаабаппын. Тоҕо диэтэххэ, эннэ биэн биир албас бар эптэ. Атын киһи методикатынан маннык наһаа киирэн хааллахха, киһи ис көҥүлүн сүтэрэн кэбиһэр. Онон баран хаалар. Ити мин Европа гин дойдуларынан элбэхтик сылдьар буоламмын билэбин ини. Инник наһаа ким эрэ дьэ ол инструктор айын дьарыктыыр илиигитин өрө көтөҕүн, оннук гыныҥ, онтон биир илиигити көтөҕүн, онтон маннык гыныҥ, салгынна аҕарыйан төттөрү таһаарыҥ диэн оннук үөрэттэххэ киһи массыына курдук буолан хаалар. Эптэ. Биһиэнэ буоллаҕына көҥүл тыыныы диэн. Биһиэнэ көҥүл тыына ойуун тыыныта, олору тэһээдьэ тыыныыта, оһуохайбыт тыыныыта, онтон салгыы буоллаҕына киһи бэйэтин дьэ бу көрүнэн тыыныыта сүнньүн өйдүөххэ наада. Хайдах тыыныахтаахпытын. Саха киһитэ били сүнньүн көрөр диэн тугум этэ билээри көрөөрү гыннаҕына ээ бу кэнниттэн маннык гыналлар эбит, бу кэнниттэн маннык гыналлар эбит диэн кини оннук инструктаж курдук ылбатах хаһан даҕаны. Сүнньүн көрөн, өйдөөн баран, холоро быһах оҥорор киһи сүнньүн көрөн өйдөөн баран, ээ маны маннык гыммыттар эбит, маны маннык гыммыттар эбит диэн бэйэтэ оҥорон киирэн барар. Оччоҕуна кини били бэйэтин ис ис билиитэ таххан кэлэр. Миэхэ тоҕуона сыллардаахха биир киһи туһунан кэпсээбиттэрэ. Пранаяма диэн үөрэппит кини. Ону оччолорго Москваттан ыла хакаастаан-хакаастаан видеокассета ыллаттаран баран, ол видеокассетынан видеокассетатынан көрөн үөрэммит. Ол үөрэнэн дьэ кини үөрэнэ аҕаһыртаҕына ол кассетатын оҕолоро дьатан биспиттэр. Даа малхан бөҕөтө буолбут, хайдах туга да суох хааллым диэн. Онтон били бэйэтин өйдөөбүтүнэн салгыы дьарыктанан баран, бу киһиби кэнники эппит, ээ кинилэр хымыйанан үөрэтэллэр эбит, сыыһа гыналлар эбит диэн. Ол аата бэйэтин көрүүтэ киниэхэ сөптөөх хайысха таххан кэллэҕэ дии. Ону мин этэрим диэти биһи холобура ким эрэ үөрэтиитинэн баран хааллаххына биир халыыпка киирэн хаалар. Ону хас биирдии киһи ураты. Хас биирдии киһи ураты. Кини баҕарыан эрэ наада. Баҕарда даҕаны бэйэтэ онтон сыыйа-баайа дьатаххан иһэр. Онон толлумуохха наада. Оҥорон көр диэн бар. Оҥорон көр, тутан көр, хабан көр, оччоҕуна дьэ билиэҕин диэн. Ону өй өттүнэн киирии буолбакка, ити бэйэн оҥорон көрөҥҥүн онно киириэххин наада. Сөп. Оччоҕуна итичэтигэр мин дьүөгэм суруналыыска ити дьарыктар упражнениелар тустарынан сөпкө этэр эбит эккэ-хааҥҥа. Кини этэр этэ, маннык хамсаныахпын баҕардым, ол онтугабын маннык гынабын, дьарыктыыбын диэн. Манна холобур атахпын хайыахпын баҕардым, этим-сииним бэйэтэ хайдах баҕарар, оннук хамсанабын диэн. Ол аата инник ити сөп да? Ити сөп. Ити сөп, ону дириҥэтэн байытан иһиэххэ наада. Сөп. Онтон дьэ бу ис көҥүлбүтүгэр эмиэ темабытыгар эргиллэн кэлэбит. Бу эйигин кырдьык тутар телефоҥҥа даҕаны телефонунан да ыҥыран кэпсэтэр уустук эбит. Оннук эн наар айаҥҥа сылдьаҕын, кэлэҕин, бараҕын элбэхтэ. Бу омук дойдуларыгар эмиэ тахсан ыҥырыынан тахса сылдьаҕын. Онно көрсүһүүлэргэ эмиэ бэйэн көрүүлэргин санааларгын эмиэ этэриҥ лекция ааҕарын буолуо. Ойун ыйытыахпын баарабын дьэ бу тас дойдуга ис көҥүл төһө үгүс киһиэхэ баарый? Бу биһиттэн кинилэр атыттар да? Кинилэр биһиттэ атыттар. Айылҕаттан наһаа тэйэн хаалбыттар. Ол иһин буоллаҕына ити быраабыланан наһаа сылдьаллар. Тас быраабыланан олоруу диэн баар. Инник гына уһуохтааххын, маны маннык гына уһуохтааххын диэн. Дьиҥинэн оннук буолбатах, киһи ис көҥүлүнэн сылдьыахтаах, ис үтүө санаатынан диэн. Үтүө санааттан киһи барытын оҥоруохтаах буоллаҕа дии. Маннык гыннахпына дьоҥҥо мэһэйдиэм, маннык гыннахпына холобура бэйэбин эрэ аһаныам диэн курдук хайда эрэ айыы киһитэ буолан бу бэйэтэ иһигэр көрүүлээх бэйэтэ ити нууччалыы эттэххэ внутренняя дисциплина диэн. Ол суох буоллаҕына, биллэн туран, атын государство хааччахтааһыны киллэриэхтээх. Оннук сүтэн хааллаҕына. Ол иһин биһи бу айылҕабыт айылҕабытыттан тэйбэккэ, айылҕабыт биэрбит билиилэрин, өбүгэлэрбит биэрбит билиилэрин өрө тутаммыт, онтукпута сайыннаран иһиэхтээхпит. Оччоҕуна быдан көҥүл буолуохпут. Оччоҕуна быдан биһи хайа даҕаны кэмҥэ оҕустарбакка, хайда эрэ бөҕөтүк сылдьар буолуохпут буоллаа дии. Онтон бу хаайыллыы буолла диэн сөп. Дьиэҕэ олоруун, онно онно манна элбэхтэ сылдьымаан диэн сөп. Ол аата эн сүрэҕинэн биһи айылҕабытыгар тахсаммыт, айылҕабытыгар элбэхтик хаамыахтаах, онно эмиэ дьарыктары оҥоруохтаах, элбэхтэ тыыныахтаах эбиппит. Инньэ диэн сөпкө өйдөөтүм да? Оннук Дьиҥинэн хааччах диэн суох буоллаҕа дии. Ол биһи киэҥ били общественнай миэстэлэргэ сылдьымаҥ диэн курдук этии баар буоллаҕа дии хэп дии. Ону билиэн холоро QR-код иһин киллэрэннэр арый даҕаны арааһынайдаан чэпчэтэ сатыыллар. Сити барыта уларыйан иһиэҕэ этэ быстах кэмнээх барыта миэрэлэр. Уларыйа буоллаҕа дии. Ол гынан баран ити кэмҥэ биһи түбэһиннэрэммит айылҕабытыгар төннөммүт бу Айылҕа көҥүл баар буолла, биһи курдук киэҥ дойдулаах сир аҕыйах ини бука диэн. Ону киһи бэйэтэ дьарыктаах буоллаҕына, бэйэтэ туспа эйгэлээх буоллаҕына, бэйэтэ эйгэтэ суох киһи атын дьон эйгэтигэр тиийэн сыста сатыыр. Ити холобура мантан көһөн барааччылар игин ити эмиэ бэйэлэрэ эйгэлэрэ суох буоланнар атын дьон эйгэтигэр бэлэм оҥоһуллубут эйгэҕэ тиийэн сыста сатыыллар. Ити мин кинилэри үөҕэн да хомуруйан да эппэппин, көннөрү өйдөөтүннэр диэммин этэбин. Киһи бэйэтэ эйгэлээх буоллаҕына, ол эйгэтэ ханна баҕарар оҥостор. Бэйэтин дьиэтин иһигэр буолуон сөп, бэйэтин мастерскойун иһигэр буолуон сөп, бэйэтин һылгытын кытта буолуон сөп, бэйэтин оҕолорун кытта буолуон сөп. Бэйэн эйгэҥ буоллаа дии. Ол оннук эйгэни туппат буолан хааллыбыт биһиги. Ыал эйгэтэ диэн сүтэн хаалла. Ол иһин оҕолорбут турдулар даҕаны билигин үөрэҕи мүччү-хаччы бүтэрээт даҕаны соҕуруу диэки ыстанан хаалаллар. Ол эйгэ үһүтэн. Биһи эйгэни оҥоруохтаахпыт. Хас биирдии киһи бэйэтэ айар-тутар кыахтаах буолуохтаах. Уонна хас биирдии ыал иһигэр оннук ыал эйгэтэ диэн хайаан даҕаны баар буолуохтаах. Онтукпут суох. Ол иһин дьэ ити аймалхан буолабыт. Ол торговай центрга киллэрбэт буоллар даҕаны олохпут биһиэнэ хааччахтаммыт курдук буолан хаалар. Ол торговай центр суох киһи төһө баҕарар олоруон сөп буолар, бэйэтэ эйгэлээх буоллаҕына. Дьэ бу өссө көрдөрүөхпүн баҕарабын бу холбоспуттарга. Журфикс диэн бу журнал баар. Бу биһиги библиотекабыт суруйтарар эмиэ бу журналы. Бу Кулан Хаан Байаҕантай бу журналга 2019 сыл бүтүүтүттэн 2020 сыл тухары манна «Гармонии с собой» диэн рубрикаҕа бэйэтин интервьюларын биэрбит. Манна эмиэ уларсаҥҥа таайыахтарын сөп. Олус интэриэһинэй интервьюлар. Мин манна Кулан Хаан Байаҕантайга боппуруостаахпын эбии. Бу биир нүөмэригэр 2019 сыл бүтүүтүгэр эн 2020 сыл хайдах буолуоҕар прогноз диэн да нууччалыы оннук биэрбиккин. Бу буолуоҕа, ити буолуоҕа диэн да. Бу манна буола олох уот харахха эппиккин. Мин сөхпүтүм диэн ол. Биһи оттон хайда эрэ инник туохтарга итэҕэй дьоннорбут, бу экстрасенстарбыт, иҥин айдарыылаахтарбыт бу кэлэр сыл хайдах буоларый диэҥҥэ эмиэ иһдээн интириэрдиибит. Онон эмиэ ааҕааччыбыт ити бэчээккэ таххаллары даҕаны уонна ютубка да тахсаллары эмиэ истээччибит туох буолуохтааҕын. Онтон эн манна бу олох уот харахха эппиккин. Ол иһин мин бу 2022 сыл баҕарар буоллаххына да, этиэххин тохтуу саныыр буоллаххына, 2022 сылбыт бу кэлэр сыл биһиэхэ тугу аҕаларый? Уонна онно хайдах сыһыаннаһыахтаахпытый? Турфик сурунаалга Яна Угарова таһаарар журналыгар бэйэһэ ыйыталаһа сылдьыбытым киниттэн хас сыллаахтан бэчээттиигитий 14 сыллаахтан эбит. 14 сыллаахтан итиһин балайдаҕын өр буолбут, онно кинилэри кытта алтыһан кэллим, нуучча тыллаах эйгэҕэ диэн, нуучча тыллаах дьоммутугар диэн. Онтон буоллаҕына ити кэлэр сыл туһунан ыйытар буоллахха, уопсайынан билигин оттон бу кэлэр сыл эрэ буолбатах, биһи улахан уларыйыы иннигэр турабыт. Онно олох тиийэн кэллибит. Бастатан туран бу климат уларыйыыта, климаппыт улаханнык уларыйда. Иккиһинэн буоллаҕына бу нэһилиэнньэ элбээһинэ, аан дойду нэһилиэнньэтэ иһин биир элбии турар. Ол иһин эмиэ уларыйыылар буолаллар. Үсүһүнэн буоллаҕына бу цифровизация диэн уонна компьютеризация, роботизация диэн киирбитэ буолла. Инньэ гынан буоллаҕына билин киһи хайа баҕарар киһини хайа баҕарар робот быдан ордуктук холбуйуон сөп диэн. Холобура, ханнык баара юридическай дьыаланы билигин ханнык баара массыына, компьютерная массыына икки мүнүүтэ иһигэр быһааран эппиэти биэриэхтээҕин. Хайа баара кини юристаар быдан ордуктук эппиэттиир. Хайа баара медицинскэй били рецепт суруйан биэриэн сөп. Ханна баара массыынаны ыытыан сөп. Оннооҕор билигин суола-ииһэ уох хотугу дойдуларга анаан-минээн бэрэбиэккэлии сылдьаллар. Ити бэйэбит КАМАЗ компаниябыт. Бу бэйэтэ суоппардаах массыынаны. Ол аата билигин киһи сыыйа-баайа наадата суох буолар курдук буолан иһэр. Тыа хаһаайыстыбатыгар эмиэ били арыйдаҕына сымнаҕас климаттаах эрдэргэ урукку холобура комбайнер игин наада эбит буоллаҕына, бостуук игин наада эбит буоллаҕына, иннэ барыта билигин ол бу приложениелар туохтар киирэн иһэллэр, роботтар игин киирэн иһэллэр. Ити буоллаҕына биир өттүнэн сүрдээх охсуулаах буолуон сөп, тоҕо диэтэххэ үлэтэ суох киһи ахсаана элбиэн. Өскөтүн бай компаниялар бу дьон туһунан санаабат буоллахтарына, бэйэлэрин байалларын эрэ туһунан саныыр буоллахтарына, дьоҥҥо наадыйбат буолан хаалыахтарын сөп. Ити барыта билигин дьону-сэргэни бу духовнай сайдыыга тиэрдиэхтээх. Ол аата биһи киһи киһи киһилии сыһыанын, бу киһи киһиэхэ үтүө сыһыанын, ону өрө тутаммыт хайда эрэ бу кэлэр сылларга кэҥээн, хаҥаан биэриэхтээхпит. Кэҥээн, холкутаан биэриэхтээхпит. Ыгым кэмнэр элбэх буолуохтара. Үрдэ элбэх буолуохтара. Бииртэн биир араас бу өрүкүйэн тахха туруоҕа. Иннэ сэрии буолаары гыммыт, иннэ туора хаан тохтоору гыммыт, иннэ туора ыарыы кэлээри гыммыт үһү диэн. Ону Киһи буоллаҕына билигин кутталтан улаханнык ылайда. Куттанан-куттанаммыт сотору киһи синигэр түһэрэ диэн баар. Куруук куттана сылдьыбат син биир. Ол иһин буоллаҕына синигэр түһэн син биир хаһан эрэ ээ чайка хайа муҥун куттанан хаһан олохпутун олоробут оччоҕуна диэн симмитиэр түһэн хаалыахтаахпыт дьигинэн. Оннуттан аан дойдуга буолбутун да иһин хайдах бу бэйэбит эйгэбит иһинэн биһи холкутук олоруохтаахпыт. Ол туһугар буоллаҕына ханна эрэ дьэ сүөһүлээх-астаах көрүнэр бэйэбитин көрүнэр кыахтаах буолуохтаахпыт. Ол оннук кэмнэр билигин кэлэн эрэллэр. Бу массыына үрдүттэ олоробут билигин. Туора кыра хааххал буолан хааллаҕына, аҕыйах күнүнэн бу Дьокуускай куораппытыгар аспыт-үөлбүт бүтэн хаалыан сөп. Ол иһин бэйэбит бэйэбитин көрүнэр кэммит хаһан баҕарар тиийэн кэлиэн сөп ити кэм. Ол онно хайаан даҕаны хааччынар, оттуллар оһохтоох, аҥардас квартираҕын айыланан баран олорбот. Биһи уопсайынан билигин инньэ үрдүгэр олорор дьоммут. Тоҕо диэтэххэ, бу куораппыт барыта ирбэт тоҥ үрдүгэр турар. Ол ирбэт тоҥ биир халаан уута кэллэҕинэ барыта бу үлэлээн-хамсаан, үллэр үйэбит тухары ипотекалаан ылбыт үппүтэ-харчыбытын, баайбытын-дуолбутун, дьиэбитин-уоппутун барытын биир, биир сааһынан имири хотон кэбиһиэн сөп. Бу биһи Туймаада хочобут туох хорук тымырдарын барытын бүөлээн баран олоробут. Ини кыайан көрүммэт, инникибитин кыайан көрбөт, оннук быста ханаанан билигин бу пока билиҥҥитэ баар, онон чааһысан хайда буолуо биллибэт диэн курдук. Ити биһи быста ханаабыт. Ону биһи киэҥ далааһыннаах көрүүлэнэн билигин олохпутун оҥостор кэммит кэлиэхтээх. Киэҥник көрөммүт. Ол аата айылҕа эн биир биһини ыыппат эбит. Урут дьэ биһи бу үчүгэй благоустроеннай дьиэ киирдибит, айылҕа көрүүтүттэн истиититтэн таҕыстыбыт диэбит, диэбит курдук сананар этибит. Оннук буолбатах эбит. Томороон тымныы түстэ даҕаны, 70 кыраадыска тиийэ баҕар тымныйда даҕаны, ити турбаларба хайыта баран хаалыахтарын сөп. Туох барыта буолуон сөп. Онно киһи бэлэм буолуохтаах. Онно дьэ һуу-һаа буолан айманан уҥан түһэр буоллахха эмиэ табыллыбат. Эбэтэр оннук буолар үһү, маннык буолар үһү инньэ диэтилэр дии-дии айманан эмиэ өлөн хаалан киирэн барар буоллахха эмиэ табыллыбат. Ол аата тугуй? Ол аата туруктаах буолуохтаахпыт биһиги. Аан бастатан туран ис туруктаах буолуохтаахпыт. Биһи бу хоту дойду, дойду дьоно Бу тыйыс тымныылаах дойду дьоно хайаан даҕаны били өбүгэлэрбит баччаҕа дылы илдьэ кэлбит тулуурдарын, бөҕө санааларын испитиэ дьаһартахпыт. Ол онтукпутун уһугуннарыахтаахпыт, онтукпут баар буолуохтаах уонна дьэ ол хоҕурууҥҥу дуу, ханнык эрэ архааҥҥы дуу өмүрэх омуктар курдук туора диэтэхтэрин аайы уһуллан түһэ сылдьыа суохтаахпыт. Бөҕө буолуохтаахпыт. Ханнык баара кэмнэргэ. Ханнык баара кэмнэргэ бэйэбит иннибитин көрүллэр, бэйэбит бэйэбитин кыайан хааччынар, ол иһин аймахтары кытта үчүгэйдик тутуһан, бары бииргэ буолан, дьонноох эргэлээх буолуохтаахпыт. Дьонноох эргэлээх киһи ордук сылдьар. Дьоно эһэргэтэ суох киһи иһин биир билигин хабыр кэмнэр кэллэхтэринэ, дьоно эһэргэтэ суох киһи таах тулаайахсыйан тутахсыйан хаалар. Ол иһин итиннэ биһи улахан толкуйданыахтаахпыт уонна бастатан туран ис турукпутун бөҕөргөтүөхтээхпит. Ис турукпут, уйулҕабыт күүстээх буолуохтаах. Кулан хаан Байаҕантай махтал санааларгын үллэстибиккэр. Дьэ, биһиги бу постояннай рубрикабытыгар киирэбит, ааҕар ыалдьыппыт диэн. Бу кинигэлэриҥ бүтэ кэннигэр бу эн хоһооннорун хоһуйууларын хоһуйууларгын киллэрбиккин, бу хоһооннору суруйар эбит диэн олус сэргии уонна кэрэхсии көрбүтүм. Ол иһин бу билигин бэйэн хоһоонноргун ааҕан бу иһитиннэрэргэр баҕарабын. Сөп махтал. Маннаах уол диэн хоһуйуубун ааҕан иһитиннэриэхпин баҕарабын. Бу үрдээ дьикти хоһуйуу биир киэһэ аҕыйах мүнүүтэ иһигэр бэйэтэ кутуллан кэлбитэ. Били олоҥхо кэлэрин курдук эмиэ хайдах эрэ оннук ситим баар эбит диэн көрдөрөн, уопсайынан хоһуйуулар кэлэр буоллахтарына киһиэхэ инник бэйэлэрэ кутуллан кэлэллэр, ону хоруйар дьон билэллэр, хоһуйар дьон билэллэр. Ону дьэ бу Хоһуйууну үчүгэйдик болҕойон истэҥҥит, ис суолтатын өйдөөҥҥүт ылынаргыт буоллар диэммин баҕа санааттан. Эдэркээн манаах уол сылайан хойутаан, ардаҕын аннынан дьиэтигэр айаннаан испитэ. Түгэҕэ көстүбэт истиэпкэ тыал буурҕа ытылла турара. Киэһэрэн, күн киирэн тымныйан, тоҥоруох быһыыта биллэрэ. Эдэр уол илистэн, айанын туһуттан халыйан, муммутун сэрэйэ саныырын үрдүнэн, эрэлэ өссө да сүппэтэ. Билэрэ аттыгар аанньаллар баалларын, көстүбэт сүдү күүс кинини сирдиирин. Ол эрэн олуһун сылайан, сэниэтэ букатын баранан, тулата бүтүннүү барыаран, саарбахтаан барбыта устунан. Эт киһи элэйэн, сыа киһи сылайан, таҥаһа бүтүннүү инчэйэн, нэһиилэ хаамара иэҕэҥнээн. Эрэлэ букатын бүппүтэ. Таҥаһа даҕаны, таҥара даҕаны көмөтө үөһэттэн кэлэрин көрбөтө. Ол иһин букатын сылайан, сытынан кэбиһиэн саныыра, тымныыта да сүрэ. Илийбит таҥаһа тоҥоро, бүтүннүү былы тутара, бадараан буолбут кырыска атаҕа тирэҕин булбата. Дьэ иэдээн, ол эрэн сылайбыт-элэйбит киһиэхэ толкуйа дьэҥкэтик кэлбэтэ. Тулата күөгэҥнээн устаҥнаан олохтон тэйбиккэ дылыта. Ардыгар бэйэтин туораттан көрөттөөн ылара, эмиэ да истибэт атаҕын иннигэр уурталыы сатыыра. Тохтобул оҥорон олорон суухара дуомнааҕын сиэбитэ, илиитин атаҕын мускунан тоҥмутун ириэрэ сатаата. Эмискэ хараҕа истиэпкэ дьиэ турар күлүгүн көрбүтэ, үөрүүтэ сүргэтин көтөҕөн эбиллэн кэлбит эрчимэ. Туох баарын барытын мунньунан, бүтэһик күүһүнэн түһүнэн, сылайбыт-элэйбит бэйэтэ сотору кэминэн тиийбитэ. Тиийбитэ, тоҥ хаһаа тураахтыыр соҕотох таҥара дьиэтигэр. Бу дьиэҕэ урут да манаах уол таарыйар буолара ардыгар. Ол иһин көнньүөрбүт санаата арыый да мөлтөөбүт курдуга. Бу дьиэҕэ сэниэни ыларга, иттэргэ туох да суох буолара. Муннукка чүмэчи турарын уматан сырдатан көрбүтэ, былыргы төкүнүк остуолга сытара хап-халыҥ кинигэ. Бу дьиэни туттарбыт баачыка күлүгэ ыйанан турара, бэрт тыйыс уоттаах хараҕа тобулу көрөргө дылыта. Уол тохтоон олоро түспүтэ, туох буолуон тобула сатыыра, уот оттон иттиэҕин баҕаран мас көрдөөн тулатын көрбүтэ. Мас суоҕа, Ол иһин абаран, иттэр кыах суоҕуттан хомойон, көрбүтэ олуһун болҕойон үөһэттэн одуулуур мөссүөнү. Умайыах айылаах бу дьиэҕэ баара бу мөссүөннээх хартыына, бэрт эргэ, бэрт киппэ сандалы, ол ону кытары кинигэ. Кинигэ, таҥара суруга. Кинини уматар ыар аньыы. Чүмэчи сотору бүтүөҕэ, испиискэ атаҕа бэрт кэмчи. Дьэ хайдах гыныахха? Бу маннык олорон сэниэтэ букатын эстиэҕэ, хотуру бөҕүөрэн өлүөҕэ. Олор олоҕу олорор баҕата кутаа уот отторун этэрэ, таҥара иннигэр куттала саарбахтыыр санааны саҕара. Сотору кэминэн бөһүйэн, илиитэ-атаҕа көһүйэн, хамсанар кыаҕыттан мэлийэн, букатан букатын тоҥоору күһэллэн, ылынна манаах уол уот оттор кытаанах санааны. Олоҕу саҥалыы салҕаары, кутталы букатын кыайаары. Бу маннык санааны ылынан, кутталы кыайаатын кытары эмискэ хараҕа хандааран өркөн өй арыллан кэлбитэ. Тоҥмута кытары ирбитэ, туттара-хаптара киирбитэ, хорсуннук уотаттан кээспитэ, тургутуу ааспытын билбитэ. Эдэр уол хараҕа арыллан, сыыстара сыспытын билбитэ, кутталы кыайбыт үөрүүтэ көтүтэр курдуга үрдүккэ. Бу кэмҥэ көстүбэт аанньаллар үөрүүлээх үҥкүүгэ кииртэрэ. Өрөгөй ырыатын ыллааннар эдэркээн оҕоҕо күүс-күдэх биэртэрэ. Өйдөөтө эдэр уол бу кэмҥэ ханнык да итэҕэл сүрүнэ кутталы кыайыыга буоларын. Ол куттар куттал бэйэҕэр буоларын. Ол аата кутталы үөскэтэр итэҕэл букатын сыыһа, сымыйа буоларын. Куттаммат эрэ дьон дьиҥнээхтик тапталы билэр кыахтааҕын. Итэҕэл араастаах, Ол эрэн өркөн өй арыллан, дьиҥ кырдьык тиллэрин эппитэ таҥара уолчааҥҥа сипсийэн уонна дьэ кууспута иэйиинэн. Өйдөөтө бу кэмҥэ эдэр уол элбэҕи даҕаны сыыстара сылдьарын, арыллыы, сырдааһын төрүөтэ кутталы кыайыыга эбитин. Өйдөөтө манаах уол бэйэтэ таҥара хорхото буоларын, ол иһин Христос бэйэтин таҥара уолабын диэбитин. Дьэ дьикти, Инчэҕэй сиэбигэр суухара кураанах сылдьарын таһаарда, махтанан астынан уотугар лоп курдук аҥаарын бэристэ. Итиинэн илгийэр аал уота үөрбүтүн биллэрэн кытыастан, кыымынан ыһыахтаан ылбыта, төлөнө үҥкүүлээн барбыта. Сарсыарда буолуута баачыка кэлбитэ. Эдэр уол дьайыытын, дьаабытын барытын көрбүтэ. Уордайбыт, кыыһырбыт баачыка ииринэн илбистэр тыллара тулалыыр чуумпуна аймыыра манаах уол үрдүгэр кутулла түспүтэ. Таҥара оҕото дууһатын дьаабалга атыылаан кээспитин, алҕаска үктэтэн абааһы буолбутун, аанньала киниттэн букатын барбытын, аһыйан айманан таҥара туһугар таһыллыах тустааҕын. Элбэҕи даҕаны эппитэ, хааччахтаах хараҥа өйүнэн, хаайыылаах кэриэтэ букатын көҥүлэ суоҕун көрдөрөн. Эдэр уол хараҕа уу-хаар баспыта, оттон аһаҕас сүрэҕэ толору этэ таптала. Ол киһи барахсан, айылҕа тапталлаах оҕото, сабыылаах өйгүнэн толкуйдаан, элбэҕи даҕаны сыыстаран эрдэҕин. Ол иһин аһаҕас туруктаах эппитэ эйиэхэ букатын өйдөммөт буоллаҕа. Эдэркээ манаах уол туох буолтун дьэҥкэтик билэрэ, махтана турбута бу кэмҥэ сааһырбыт сабыылаах киһиэхэ. Билбитэ бу сиргэ барыта мээнэҕэ түбэһиэх буолбатын, бэрт эрдэ бу бачча ыраахха баачыка алҕаска кэлбэтин. Баар этэ бу дьикти түгэҥҥэ таҥара амарах таптала, үрдүккэ үүнүүгэ-сайдыыга хас биирдии киһини сирдиирэ. Эдэр уол букатын барбыта хаһан да тиийбэтэх сиригэр. Ол онно бар дьоҥҥо кэпсиирэ киһи диэн таҥара туһунан. Элбэх дьон өйдөөбөт этилэр, бу уол кэпсэлин, сэһэнин, ол иһин мунааран саарбахтаан, туох дьикти киһитэй дииллэрэ. Ол эрэн бу оҕо таһыгар дьон-сэргэ уоскуйан хаалара, мөккүспэт, этиспэт буолара, тапталы дьиҥнээхтик билэрэ. Кутталтан көҥүл уол олоҕун олорор хорсуннук, бар дьонун туһугар хорсуннук дуоһуйар, астынар истиҥник. Биир киһи хаһыакка бу уһун хоһоону аахпыта. Арыллыан, аһыллыан баҕаран таҥара дьиэтигэр тиийбитэ. Түүн уоран киирбитэ. Кинигэ бөҕөтүн муспута, икона бөҕөтүн алдьатан, чөмөхтөөн уматан кээспитэ. Суруйан, сэһэргээн бараммын, мин биири дьэҥкэтик өйдөөтүм. Кырдьыгы да кэпсиир элбэх тыл акаары өйүгэр сымсыырын. Ол иһин муударай учуутал чуумпуга олорон эрдэҕэ, дойҕохтоон, сэһэргээн буолбакка, атыннык үөрэтэр буоллаҕа. Ити курдук. Эт махтал бу хоһоон буолбакка олох сыалай поэма эбит. Бу буоллаҕына Тыал хоту диэн бу Кулан хаан Байаҕантай кинигэтигэр баар ити поэма онно киирбит. Эрэ бириэмэбит бүтэрбит чугаһаан эрэр. Онон эрдэттэн махталбын тиэрдэбин бу санааларгын кэлэн үллэстибиккэр уонна түмүккэр дьэ дьоҥҥор-сэргэҕэр тугу этиэҥ этэй? Оттон бастатан туран туруктаах буолуоххайын. Бу аан ийэ дойду олоҕо былыр-былыргатта этэллэрин курдук атааннаах-мөҥүөннээх, охсуһуулаах, этиһиилээх, киириилээх-таххыылаах, икки дойду ортотугар олорор буоламмыт, аллара дойду, үөһээ дойду диэн эмиэ киириилээх-таххыылаах буолар. Ол иһин хаһан даҕаны уун уһараҥ олоҕу кэтэспэккэ, аныгы албыҥҥа киирбэккэ, эмиэ тургутуу диэн баар, хайа баара киһим биир кэлин тиһэҕэр өлөр аналлаах. Өлөр өлүү диэн олохпут сорхото, олохпут эмиэ биир көстүүтэ, эн биир оҕо төрөөн кэлэрин курдук кэлбит киһи барыахтаах, баар киһи бүтүөхтээх. Ол курдук ону барытын өйдөөн, дириҥник үчүгэйдик сылыктаан, күннээҕинэн эрэ буолбакка, кыра-кыра бу бэтэрээ эрэ көрүүнэн хааччахтанан хаалбакка, дириҥник хорутаан, сахалыы өркөн өйбүтүн арыйан, туруктаах буолуоххайын диэн. Сөп. Махтал. Дьэ, күндү доҕоттор, Тугунан уот көрсүһүүбүт оттубута буолуой? түмүктэнэр. Кэлэр көрсүһүүбүт ахсынньыга буолуоҕа. Махтал бу кыттыспыттарга, махтал Татьяна Афанасьевна уонна кини группаларыгар чэгиэн буолуоҕун, доруобай буолуоҕун уонна аныыскы сырыыга көрсүөххэ диэри. Библиотека Инстаграм страницатыгар афиша тахсыаҕа. Аныыскы көрсүһүүбүт темата кэлэр эфиргэ көрсүөххэ диэри. Махтал. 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 Ити тугунан уот оттубута буолуой? Эһиэхэ. Махтал, махтал. Ити боппуруостары баһаалыста чатынан ыытын, эбэтэр мин ватсаппар билэр Татьяна Афанасьевна мин телефоммун, ол ону мин Кулан Хааны Кулан Хаан Байаантайы кытта сибээстэһэммин эппиэти биэриэхпит. Онно сотору кэминэн көрсүһүү оҥоруом эмиэ зумунан. Онон билсэ сылдьары. Ону хантан билсэбитий? Бэт дьэччоҕуна кэтэһэбит, кэтэһэбит. Биһи через билсиһээрин. Оннук эбэт телефон нүөмэрдэринэн көрөҥҥө билсиһээрин. Махтал көрсүөххэ дылы.